JQFT Entertainment, please like, share and subscribe. Everybody fucking jump! Before the video starts, make sure to hit that subscribe button. One. Two. Go. Chubby Bunny. Two. Three. Three. Ero hin er thei aw la. Er thei aw la. Pung aw. Two. Three. One. Left. Oh. Two, two. Two more. Come down, Billy. 9, 10, 11, 10, 11. 3, 2, 1, 0. 3. 3. 2. 1. 3, 2, 1, 0, go! 1, 2. 3, 2, 1, 0. 1, 2. 1, 2. Ka nin ka buk. Te, te, an hlip dik tut. A rule sanga kan fe leiin. Hin thuoi takin kan thuoi el nik kan rule sa man fel a tak. A bawt yau. Body man, sexy. Model pose, Kevin Khawbung, sexy gym man, model pose. Six pack, 10 pack, 12 pack, an hlip ten, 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 ten. Sexy, sexy, midnight hot, sexy. A zaku le kekawr chawi ta. Hi nei lak ve di so ti. A hnung tieng, a hnung tieng fe phei ka. Tuna ma thaw di han ma. Oi khan. Nan so ma. Sunga su. It's okay. It's okay. Bad video ni si. Hmar team chu inṭhe lo ding, a tawp tawp ding, a rul rulin, chang ding, voi ding, tui ding, chang ding, ABC angin, 1, 2, 3 angin, tawp te team khat rana leng dingin, a bak a mu, a si a ṭha um loin, beiseina le hma ding kau pen ding. No lose, live together, die together. Darkar a liem, ni le zan a liem. Hral an ṭan, clear pang, beidongna a siem. Harsatna a tam, rinumna a pung. Ngaituo pui ding a um nawk na ma ka hmu. A sir le vel. I thlathlam ngai der lo. Pade. Ka len rul hai. Sek bawk, si bawk, sexy. Sina a pung. Hral a thar mi pek, tawk lo ding ka tawk naw. Thaw lo ding ka dawn naw, fak lo ding ka fak naw, thaw lo ding ka thaw naw. Welcome back. JQFT is back on Fashion TV Midnight Hot. A ni naw. Star Gold. A ni naw. HBO. Teu teu naw. National Geography. Geography. A ni teu teu naw. Animax. A dik naw. Shala. JQFT is back on. Arirang. KBS World. Ei tan thei. Ka pa u ka dik an lo na. Lo zu di. Ei, Hmar sunga khawmin an army tam tak a. In um a. Army hai chu BTS. Excuse me. BTS Bangtan Boys. A mi dit naw dam an lo um pal a. Ei lam, ei lam chun an mi dit nawk thei. Ti chu min chuktirin kan hriet ta. Chun lam chau ni lo pawl deu a hla khawm sak ding. Chun kutpui lik ti ta in. Khawm an nuhmei chu ei hmu nawk thei niin kan hriet ta ti. Chun kutpui lik zat khan mit khing tieng insiem ding. A lut naw. Inhril nuom i nei am, i dawn hman? Inthlana thucha dam. Inthlana thucha chu ni lo, a la chu thucha. Ei, en in nuhmei le pasal hi thlir hrang bik ding ei ni naw, tuta kan hung thaw tawk khawm khan. Nuhmei pasal kan inthlir hrang naw a, nuhmeiin an thaw chu pasal awma kan thaw chu, chu punishment khawm nuhmei kan ni leiin kan fihlim bikna san ding a um naw a. Chuleiin hi ka hung dawn hin, a signify chu nuhmei pasal hi ang khat ei nih. Gender equality. Gender equality. Kul pasala. Lai, baby. Ui, ka pasal. Baby. Kong, kong na. Oh, yeah. Ka sak him zul sa de. Thla na pam le. Ai, ka ti de. Ten, ten. Tak ro. Ka tarmit hi. Chi kai kut la thla ro. Hey, it's Gigi Hadid. For more videos like this, click here. Hi, I'm Cara Delevingne. Please don't forget to subscribe by clicking this button right here. Boop. Thanks for watching.